So che sei stupidina che mi vuoi morsicare, ma ti saldo, ti salvo io, no che ti lascio qua in mezzo a quella schifezza qui, non ti faccio niente, non ti faccio niente, ti salvo o ti porto a casa, insieme agli altri soci, vai tranquilla che non muori, ma che vada davvero mangi la banana, dai, dentro bella coperta, che non ti succede niente, ecco fatto, vedi che qua sparisce tutto, non ce n'è più di acqua. E l'altra volta arrivava mezzo ponte, io non so dove cazzo finisce, ma sai il diavolo dove va sotto, vedi anch'io guarda, tu i bagnati figaro. Già i pirati oggi hanno salvato qualcosa, quindi il ragno no però, il ragno ti metto lì e te ne vai su tua piantina.